Эгер назар бакыңдар. Номер 15-чи отта мектептин 6-чы В сынып окуучусумун. Болошокта мыкты спортчу болсам деймин. Мен дене шынықтыру сабагын жаксы көремин. Спорттук үйрмөлөргө де катысамын. Әкем мені еңбекке, тәртіпке, спортқа бауыйды, ал анам ерінділікке, бауырмашылдыққа тәрбиелейді. Мен бақытты отбасында өмір сүріп жатырмын. Ерлік барда намыс бар, сақталады. Намыс барда жеңіс бар, жетелейтін. Жеңіс барда елім бар, еркелейтін. Сау болып, айдай толасын. Спортты серік етебіл, жақсы замат боласын.